Di sudut kota yang ramai, seekor kucing kecil hidup sendirian, menunggu seseorang yang mungkin peduli padanya. Hingga suatu hari, sebuah kebaikan kecil datang menyentuh hidupnya. Sejak saat itu, ia tidak lagi merasa sendirian. Kepercayaan tumbuh dari hal yang sederhana, perhatian dan kasih sayang. Karena terkadang, persahabatan paling tulus datang dari yang tak bisa berbicara, namun mampu mencintai sepenuh hati. Seperti ikatan di Google Play Points Ramadan Mabar Challenge. Temukan keluargamu dan raih kemenangan bersama.